May kuto. Kaya nga. Shout out. Mabuti naman. Ohayo gozaimasu. Arigato. Okay. Yung isa namin nandoon sa gilid kumakain. Ohayo gozaimasu. So, ayun po, mag-shoutout po si Mama. Andito po yung family na to. Dumadache. Pokiko family. Hi! Ohayo gozaimasu. Bina sa Pokiko. Maantot Pokiko. Hello! May to Pokiko. Kiilamot Pokiko. Met sugat Pokiko. Namaga Pokiko. Potra